Kết quả hmei ngă leh dih hruê, dŭm hruê êgao, reh boh mnga hmei mâo ƀơ̆ng yơh. Snăn hĕ brôñ. Anei ayŏng bai anei, cà cháo anei. Anei kmŭn hmei anei nĕ. Jih ram leh anei mdih mơ̆ng gŭ tăm boh. Anei nĕ. Tơ. Nô, ih tak nô. Ih dlăng mơ̆ng boh anei. Tơ al mơ̆ng boh. Anei, ƀơ̆ng hlăm rơ̆k anei. Kâo kâo. Kâo kâo kơ anei. Bai, kâo kâo anei. Pia nó găm găm kơ. Bai, ui lah dôk anei sum sĭt lah. Ui, anei lah bai, ča lah yê, anei. Kâo ăp. Gĭ kâo mmuñ anei, kâo ghép nhạc anei nă, quay video anei. Nhạc, djê âm thanh. Anei ƀơ̆ng êa, kơ jih ƀơ̆ng êa. Pĕ, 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 u, ăn ngă msăm lah. Pĕ kơ, pĕ kơ hrăm mkăn lĕ ƀơ̆ng. Ƀu tơr lai anei. Tơr Thái anei, tơr lai. Pĕ kơ mơ̆n. Lai Thái. Pĕ. Snăn anei matri. Hả? Mơi dua anei. Hả? Ui, mă păng ôh. Brei, em păng ôh. Lĕ nao mă kăt. Gĭ kơ brei mă em. Em mă păng. Păng kơ brei. Ơ, čĕ kơ brei kơ păng. Păng kơ păng lăng kơ brei lah. Ơ, tê. Kĕt. Kĕt ra pom boh ñu pom boh pom boh. Ê, kăp ƀơ̆ng boh, kâo kăp ƀơ̆ng ba rup ai. Đô, tơr sĭn sĭn mă tơr. Hử? Hử. Ngă iêu mă tơri mă gơ̆ nao phô nhạc. Một bản nhạc từng phút à? Hãy cút đi, cút đi, đừng ngại ngùng. Con rối.